Ini program kasih orang tur kelileke tur ni pore sengorobo nokla panda hai no sengobo mic ba aku bagi seng aku tuh pai seng terus kelaleke sanaya ri yang para arwo seng buskal ni election 23 tarik sini nirbacon na o nirbacon ni bagi nai seng election campaign kelalai tongo tini sini sanaya ri yang para o pailai program kasih narik lagi tini arwo jotto takute buku songoro oro jamaya ting lajak buskang ni election borobo kirpra mothani je prarthi baburam sattanamno vot dinani bage sing kobongnai ebong astine asate বিশ্বাস tongo borok jottono baburam sattanamino vot dinai tam himale bubagrano jottono tajago jottono hamjago ebong bubagra sori hamiapano phainai surma o phaike khanabo bubagra phainai bini jana sabha tongo bubagrani jottono bubagrano nainan jaglayo te khatan khajangai tlo tam himale 184 number ajani bongshador Raja takbu kethang tongko hinai jotto chini o tiprasarok chini o borok dofarok jottono rajano chajago rajano hamjago rajani prarthina nom buddi nai hambai nong procharok busuk jora paikate busuk tongkuna 21 tarik jora prochar tongnai nong le busuk paikna hai mato nate baki da tong to dur bo hablayo phung sarik abo ge u wati kisa chungno problem khalaiga tini watini bagi sing bisi khlaimalia haipano watini bising kon sate hunglai je mansak sing khlalai tongo emna paija kaisa sing oro usukangbo sing dur khai thangjak haipano to isa sing mic bai jotto borok no saklai nani bagi nai sing tese tini program narkha oro barbar habjaka tini sanaya riang kamio barbar habjak mane bisingti jeng obo saimaka borok kaham kai tini tipra mothani tini baburam sattanamina no vot dinai ebong bubagra bo phaitongo jing khana bubagrani program tongo soni hingai soni budoi tini oro bike rally lok ingano tai rochu aboro ingano thank you madam